Roxanne, all she wanna do is party all night. Hola chicos, bienvenidos a un nuevo video para el canal. Y sí, estamos de vuelta, como lo prometido es deuda. Dije que iba a empezar a subir más videos y bueno, hoy les traigo otro tutorial. Sí, este tutorial va a ser de sonidos para sus videos, o sea, sonidos graciosos, etcétera. Este trae un montón de sonidos para sus videos, la verdad que es un pack buenísimo. Yo lo estoy usando y me encanta, así que bueno, vamos a entrar al Google Chrome y vamos a copiar este link que le tengo, que les voy a dejar en la descripción, obviamente. Le van a poner y le va a poner esto. Bueno, una vez que se descargue, yo voy a esperar hasta que se descargue, así que esperen un ratito. Cuando se descargue volvamos. Bueno chicos, seguimos aquí. Y bueno, una vez que se les haya descargado, les va a aparecer esta carpeta. La verdad que tiene un montón de videos. Acá también tiene música sin copyright. Es bellísimo. También acá está todos los sonidos. La verdad que son un montón. Miren todo lo que es. O sea, son un montón de sonidos para que ustedes se pongan en sus videos y queden mejor. Y bueno, una vez que hayamos hecho esto, por ejemplo, acá ustedes pueden guardar en una carpeta. Yo le voy a guardar en la carpeta que enseñé ayer. Y acá está. También hay sonido para transiciones. Y acá están todos los sonidos. Miren esta barbaridad. Es que la verdad es un montón. Y también quería pedir disculpas mis errores del video pasado. Es que la verdad también es mi primera vez editando. Y bueno, es mi primera vez editando y me pongo nervioso y todo eso. Pero bueno, perdón si este video es medio corto. Es que la verdad que es muy fácil hacer esto. Y después esto lo pueden usar para sus videos, que la verdad que esto es muy bueno. Esto va a ayudar a mucha gente a editar. Así que bueno, creo que pesa casi 160 megabytes. No es mucho. Así que bueno, espero que les haya gustado. Y también se viene una serie hardcore de Minecraft con unos amigos. Nos vamos a juntar con unos amigos y vamos a grabar una serie hardcore que es: si me muero, termina la serie. Y creo que también un amigo va a grabar en su canal. Así que bueno, les espero en esa serie, que va a estar muy buena. No sé cuándo la vamos a hacer. Me parece que hoy va a haber otro video. Voy a ver si hay otro. Y quería decirle que la serie no va a estar muy activa, ya que la otra semana ya empezamos las clases. Y bueno, es lo que hay, así que... Pero bueno, vamos a hacer lo posible. Yo voy a hacer lo posible para subir un video, porque la verdad que esto me encanta y es un sueño para mí. Así que bueno, sin más preámbulos, bueno, eso es todo. Espero que les haya gustado el video y que les haya hecho útil estos sonidos. También puedo traer más efectos, otros tutoriales, puedo traer un montón de cosas si quieren. Así que bueno, espero que les haya gustado el video. Denle like si les gustó, activen la campanita, suscríbanse y pronto van a ver más videos y más videos tutoriales. Nos vemos hasta la próxima. Bye.